meč ťažký, trudný, tak jak očekávám. Tie puchárové meče, tam je często obojętnie, z ktorej ligy jest ten przeciwnik i to się potwierdziło dzisiaj. Nebyl to ładný meč, ale to sú puchárové meče, ktoré treba vyvalčiť. I to, čo včasne povedám na jakiejś konferencii, že učíme sa i také tie neładné meče vygrývať, no to potvrdil sa dzisiaj. I chłopacy powalčili na tym boisku i zdecydovala vlastne jedna okazja, bo dużo okazji z jednej, z drugiej strony nebylo. Ale bardzo sa tešíme. Nechce mi sa wierzyć, že taká duża marka jak Górnik, že čekali wszyscy 25 lat, že będzie Górnik we finále i bardzo sa teší. Poviem takú históriu. Ja kilka miesięcy temu byłem na stácii na benzíne i přichodil do mňa jeden pán i mi povedal, že on miał mieć 2. maja vesele, ale že zmienil dátum, bo on wierzy, že my będziemy we finále. I tak jest. A to było po pierwszej rundzie, kilka miesięcy temu. A to jest to, że to jest ten prezent dla tych kibiców, bo oni nam zawsze zaufają, mamy wsparcie, szczególnie w domu. Dużo tych kibiców przychodzi, to finále jest dla nich. Zobaczymy, jakie to finále będzie, z kim zagramy, czy wygramy albo przegrajmy, ale cieszę się, że jesteśmy tam. No i następne mecze teraz musíme sa przygotować w lidze i walczymy o wszystko. Możemy mieć wszystko albo coś, ale nemusíme mieć w tym sezonie jeszcze nic. No to zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Pytanie do pana trenera? Trenerze, Michał Zichlarz, Dziennik Sport. Nie kombinował trener ze składem, praktycznie pierwszy skład. Wiadomo, że Maksym nie mógł wystąpić z powodu kartek. Jak z Legią, trenerze, ten mecz? Tak samo, czy jakieś zmiany może jednak będą? Jakie zmiany będą? Muszę pogadać jeszcze z chłopakami, jak się czują, jak są zmęczeni. Teraz już jest to trudniejsze, bo gramy na 3. dzień, nie na 4. Ale to jutro. To jutro rozpoczniemy jeszcze te przygotowania. Dzisiaj się chcemy cieszyć. A myślę, że możemy trochę świętować. Jasne, że w normie, bo od jutra już musimy się przygotować. Krzysztof Śledziński, Czwarta Trybuna Podcast. Ja chciałem zapytać jeszcze o ten skład wyjściowy, bo pan trener dał Lukasa Andrensa, takiego fałszywego skrzydłowego, który więcej gdzieś operował w środku. Skąd taki pomysł? Co to miało nam dać? Chcieliśmy mieć najlepszych piłkarzy albo w najlepszej aktualnej formie na boisku. Bo po takim meczu, jak zagraliśmy teraz w domu, że Sadilek ma 2 asysty, Kubicki strzelił bramkę, Helebrand ten jest tam zawsze. Co mam zmienić w tym środku? A potem wiedziałem, że jeszcze, albo wierzyłem, że potrzebujemy do tego meczu tutaj tego Ambrosa między liniami mieć, bo on jest właśnie tylko sam taka typowa dziesiątka. No dlatego zdecydowaliśmy się, że Ambros zagra z tej lewej strany. Viem, že to nebylo ideálne, že z pravej strany by bylo dla niego lepiej, łatwiej i že wcześniej kilka meczów zagrał z tej prawej strony jak skrzydłowy, ale nechciałem mieszać dużo. Tak to zmieniłem tylko jedną pozycję a jasné, že to bylo čudné na našim systéme, bo tam potrebujeme tie široko ustavených tých skřídlových, ale Dimi hral ze svojej pozície i tylko jednou zmiany zrobili sme i už z tých puchárov mám to dosvedčenie, že netreba zmieniať to vejšťovou 11, jak chcete avansovať, alebo jak chcete ísť do toho finále, musíte grať zawsze z tým najmocnejším składem. Łukasz Hanak, Roosevelt.pl. Trenerze, Pacio po meczu był tak naładowany, że nie było widać po nim właśnie tego zmęczenia. Tutaj można powiedzieć, że u tych piłkarzy ta adrenalina działa tak, że może ich napędzić w kolejnym meczu. No działa dzisiaj, zobaczymy jak jutro, jak staną, bo już nie będzie tej adrenaliny. To co povedali, musíme s chłopakami pogadať, ale na pewno zrobíme jakieś zmiany, bo viem, že zaslúžujú iní chłopaci grať, že nie jest to dla nich łatwo. Máme stabilizovanou to vieš čo v 11, vieme, jak je vážna tá hierarchia v tej šatni
ale viem tiež z druhej strany, byłem pilkaš, že jak je to ťažké dla tých chlopákov, ktorí sú na lávce i čekajú na tú svoju okázie. I teraz myslím, že jak hráme na ten tretí deň a je to tretí meč z žendu, že môžeme zrobiť aké zmiany, bo tá jakošť tutaj je zavše, ale potom jak tréner zmieni to väčšové 11, je to čuť, ale napevno každou pozície máme, myslím, že z dvoch chlopákov, ktorí majú svoju jakošť i musíme dogadať všetko, pregadať jutro. Paweł Lukowski wytrzyma kolejny mecz? Pavel dzisiaj už vykonal zmenšený, ale pýtam sa v trakte meču, že či vytrzyma 90, on popačil na mne, že co sa pýtam. No to myślę, że jest OK. Dziękuję. Paweł Czado, Dziennik Sport. Panie trenerze, Iwan Icardi w drugim meczu z rzędu wykazał się sprytem i stał tam, gdzie powinien. Czy to przypadek, czy rzeczywiście jest taki sprytny? No to zobačíme, to čas pokaže, ale teší sa tiež, bo zawsze jest tu trochę i z tej strony kibicowskiej presja, jak przychodzą tí noví pilkaři. Często jest to tak, že oni potrebujú tú adaptáciu. I my potrebuje ešte adaptácie i vieme, že ešte lepiej zagra alebo będzie grał, ale sú to mladí chlopáci, to co povedám. Dimi nemal ideálne výstępy, ale to zaufanie štábu školeňového tam bylo. No i potom nám strelil decidujúcou brámke v domu v lidze i teraz v pucháre my avansujeme do tego finále. Tak to często je v pilce.